Kanakale mo ay manumamo. Ako lo se. Ako lo. Ay ganang galambi tongan kre. Nang ay gilambi da amuk hanayat ki khalakan. Nang shuna chegumna pukche leptabira aibu sanage khanbra nakhoi ani gi leinariba mari aina khanglam loi khanbra masagi nupito nang lohongna ba imana sinba nupina haine aduna kamai tawba ngisingdi khage mana laina set khrane asi hai mathong nang khangjabi kari no nang taisa nang ni hekta pangchang da sangba ya ba kara sa wajawai ni nang tagi nang bumit mangda laglo ne lage thamoi gi hang ba nang tanai gi di oi rage punsigi asoba kaino nang toido karino ne masigi ang hangsibo karino chawba tawriduna ha nang charambagi arembaduda ningsingna muk chagadabani ne lukhang yam chaningagadi isinga jeli se charodana kana leitre tu sol haiduna ekhoi bu sittaba acha wasangoi ba nakhoi geli chetlo nakhoi ge hengna ba bukna ba ai ba sin sin dire se kai gi no